Tukeriga tariki ya 25 na ya Mutinyi 12 umwaka w'ikiri bubere na 23 kugena kwane nigo gwatwara ruburigeri boro bemya KCTV Tigacingia ni ariganire nkomanyamanga maya anyarira kabakagwateka kurwa Chinkongo aona gutwikira asemezeito ya mangana maya obutko bwa rero Chenkoro kwa Eric Bosire Aya na Ayaatekire Chinsa Isato Ayaatekire nsemo ni gotogo cha kurwa nsemo ya magena wa stock manyigo buno murandio yoro moterirwe kanisa ya New Life Center agenderete ku murungania na kurwe birengereri yaskiriya yote abuna niga barandi bamwe abo bagenderete ku murwania nekerenge kerene nkeringa niga twarira barabwatani abange komabuwa muri kitoko nele sonyancha niga ikirana nseme yo nabono niga utu chakiriya Ayaatekire nsemo asenchira yobo ikirano Ekero kungsana na kugenderete kwene kiwasi gati ya barani bechi kanisa ime Chinsa magena egotoke ime bunge ya bumachoga warabu kaunti ya Kisii wano muteneliwe kanisa ya New Life Church and Prayer Center urasagero wa magena nigo aisokiri na kukwandengana anena barani bechi kanisa chietana ine kugendera kwa mogoseria igoru ye kanisa iyo aso murandi iyo ababurire bakore mermo yabo mna bakore libe mermo ya Nyasaye. Asa ndio nataka niseme hivi, injili kama imefika hapa na ikiwa ni injili ambayo inapigana na wachawi, tafadhali karibisheni hiyo injili ili wachawi wakome, waganga wakome, watu wapone kwa jina la Yesu. Bono kurengana muno murandi uyo amuna babwatani be kanisa iyo nigo batebrebuna nigo akruaniwa neye na sinyencho agenderete konyora babwatani abange ase kanisa iyo igentanda kigitara bagokya abarandi abo. So kwa hivyo ikawa kwamba wakati yule ambapo Mungu anaendelea kusaidia watu hapa, wengine wakisema kwamba kuna Mungu ambaye anasaidia watu kupitia mtumishi ambaye ameletwa hapa ambaye anaitwa Pastor Habina. Sasa pale ndio ikawa kwamba tumetangaza vita kwa wachungaji wengine. Bono nigata ibre mna sikiro yomo orangire gokoriga sia Nyasaye ayikore burungi korinde tera sokurwania abarande bande. Wale wachungaji ambao labda wanaweza kuwa wananiangalia kwa TV, wale ambao waliweza kuungana kunipiga vita, ikiwa kwamba wewe ni mchungaji ambaye umeitwa na Mwenyezi Mungu, sidhani kama unaweza kuwa unaungana kwa wale ambao wanapigana vita, wanapiga wachungaji wengine vita. Kwa moyo wa upendo na ukarimu, kama unanisikia, mchungaji ambao umeitwa na Mungu, tafadhali usiche ukapige mchungaji mwingine vita juu, maana hujui aliitwa saa ngapi, ni nani alimuita na ameitwa katika huduma gani. Wende kawa umeitwa katika huduma ya kusaidia viwete ama kusaidia mayatima, na mwingine ameitwa katika huduma ya kuimba, mwingine ametumwa katika huduma ya kuhubiri, na mwingine ameitwa katika huduma ya prophecy. So kwa hivyo Mungu tu, omba tu Mungu akupatie tu nyota yako, utatumika tu kwa njia nzuri. Bono nigaburire chabisi chirichitenere tamangana ichikanisa imensi ya Kenya kwani kabunango esona ne bare amona mangana ya iga irinde kumanya muchakano boisege yo nabo igona komenta buna niga manye tuno mutubu atamatunda maya noroko mochwa amagena. Wacha niseme katika ile sekta ambayo huwa inasimamia makanisa vile ambavyo government huwa inasema, na ni hivyo sheria kwamba kanisa inajiregulate yenyewe. Ndio maana hata serikali hataki kuingilia katika mambo ya kanisa. Na hiyo ni shukrani sana na ni heshima sana kwa serikali. So kwa hivyo wale ambao wanaohusika katika makanisa nchi ya Kenya, mimi ningesema hivi. Kwa kweli wakati ule ambapo mnafuatilia jambo kwamba labda vita imetokana kutoka kwa kanisa hii na hili lingine, mjue kwamba the root cause ama kianzilizi ya hili jambo ni lipi. Mtakapojua pale, najua kwamba shida haitakuwa pale, mtaelewa kwamba ground imeenda namna gani na nini kimefanya marumbano inakuwa kati ya makanisa. So kwa hivyo narudia tena, nyota
Mtu mwenye ako na nyota lazima apigwe vita. So wachungaji wengine unapopiga vita, jua kwamba wewe ni mtu ambao uko na matunda. Igatia babata ni boigoni ko ba muigirire na koteba buna na sinyi nchota bati ko bereka kono gwensi na kyakurwanirigwa isegin tindi. Bilangu kwao mapasta wengine ni namba ya kwamba wawe watulifu, maana vita isiche katokea kwa makanisa. Kwamba ni kanisa na kanisa limeinukiana. Hivyo ni kama tutaleta giza kwa watu wengine kwamba makanisa sasa vita imeanza. Kwa hivyo tutapoteza watu wengi kwenye giza, maana kama kanisa limejitokeza watu vipawa viko vingi sana vile mtumishi ametangulia kusema. Kwa hivyo kama mmoja ako na kipawa cha uimbaji amwimbie Mungu, mwingine kama na kipawa cha uponyaji aponye watu wa Mungu. Vita ambayo wanampiga vita sababu amekomboa watu wengi. Yeye hana upaguzi, mtu yeyote akiingia hapa kanisani yeye anampokelea, wawe ni walevi, wawe ni washerati, awe mtu yeyote kama ni mchawi yeye anampokea tu. Hiyo ndio naona inasumbua mapastors wengine juu ukienda kanisa zingine mtu mrevi hawezi pewa nafasi ya kuketi pale, ama hata msherati hawezi pewa nafasi aingie kwa hilo kanisa. Mimi kwangu kivyangu ninajua ni nyota yake inafanya kazi, na kwa hakika kupitia kwa hii nyota watu wengi ninajua watafunguliwa na watapona. Wano niko bagendere tukubura barandi abo bonsi bagendere tukumurwane murandi yomanyikene buna abina bayire ngorake kora kroyo moni gaire engena ngeni ya kire achorire amona Nyasaye. Mtu apokee hiyo baraka kwa jina la Yesu. Gingiro Potra KCTV kwa sesemegia magena asekanisa New Life Prayer and Center igonkuru kwa Cornelius Onyancha Mugusu. Memono Morikeito Cornelius Onyancha Mugusu noroboti oruo asinchira yobo ikiranu togotigana nayo ni gabasa na bagaba tumekibe para enchoro ase wodi ya Nyecheki ebunge ya Bobasi county ya Kisii banyarira ko bagwesoke na kwemurungania askeri bagote abonanige pari yanyarira ko bakigo sarikasi kabono na guturubania obosombi na bogemerobelio ya Butambe. Ono nigo baburire mo emisiyo yikubatera no mugaba n'abanyare ko bakoborosiri pare yo na gutumanya Morikeito John Kwamboka. Akimoroche pare unerembe. Msiye itonga ya kare ku. Nigo obokorari asensemo yobosombi ime ye wodi ya Nyacheki bwanyarire koira na maega abwasaba menyi benseme yo banyarire gwesoke na kunyara kwimurunganira obokorari obobe asensemo ye chipare chyo. Vijana oye. Vijana oye. Daye msiye itonga akiongo bare. Iyo ngoba mwenye pamora. Msiye akiguri ogirie itoto konye. Pare ebios gochenchi chore kware. Igweteka. Nigo ritkuria rero banyara gosoka na makombe na kunyara kwiremere para yebyosi gwekenchoro abwase banyara goteba buna banyara kumasaba omwe MC yobo nafta lonkoba kunyara kubagachere pare yo kurende taranyara gokora kende mabona bamurabano bakorema babwa ati none soda MC yo kabakori ya shilingi 2 amakomba abunekire gake MC toretero muchanga bweka kigari isato otoumorera enjera twaremire totaete gakyo muchanga bweka MC yaito onkoba gaki Nyacheki ward gaki tokonye pare yaito kurengana na bamenyabo nigo ane mono banyare kumamochia omo MC yobo naftal nonkoba abwasi banyare goteba bunasege kabono berega ko bairire eira yo kunyara kubagachere pare yukurende tanya koroka na sensemeyo Samarieta ngoro ku Johnson Bosire nyagaka korwa ebiosi gose ekware tonde para ekurwe biosi ekogenda enchoro twabeire tokukania amatuka mange pare yero sibu gwetera baraiba tochorete bari gasi lakini basinyire yaikire asebono twabekire nga igatwe korere gasi esengencho intu togweto abana baito ngweta bara mbanyora majera ase para intu tororore esengencho bara intu bugati bono epareye egotokoborio mwempi okoruku Innocent obiri momanyi oteba epareye ne yo mwemsie okoruku Naftali onkobanyabeli Nyacheki ward twatemire korigia abantu aba baikaranse batotebyo bomaene epareye ne yango mbatageti bono tware gosabaiga bono twabekanira abamura n'abagaka bekinyoreke kurwe enchoro bakebyo bono nigo banyarire kumusaba omugavana bwe county ya Kisii Musike Paul Simbarati kunyara gwesokia na kunyara kubaikirania magendera se wodi yo ya Bobasi constituency ase wodi ya Nyacheki bare kurwe ebyosi ekogenda paka enchoro ekinyoreke kurukwe kware
agwe pare no aire e pare nyine boni gaba murana ombegete bakolema na makombe ntubwati mwe musie togacha aseza ringa matanga ola tenye baraka pa komutinyi osita igo gaba no nyeto simba arati twakoganirie aba musie yo kuna bitari onkoba ako jaro musie hapo kiano ale amagenda to matete tokora tanya gotokorera igo bone meberenere ko enda busingiro bora aceito enchoro asa bantu bakwete babere babere ko twaramisi empresa gotwa etoko mikuru byose bakenchoro ibo wega eto ko mukimotu tari gari gete kere pare esa de ketere embribono igo mwe musie ito onkoba so totegero kuigwa tigama nganye binyonga byote banga tori goro tokorera gasi nandi ng'abantu byose gotwangete ndutwa gwagerte chikura oya ngwagerte tuko kure byose goikoche byose tigama nganye binyomba ayigani gagocha chingaki abana abagendrete kweyarigania gucha soko igora chiskuru omwako gocha omutinyo mutangani yaito ebichana hoye ebichana hoye asomo ikaya mutogwaterane ginko reporter ya Kisi TV eretariane Joanna kwamboka togo tigana na robot uroni gotokoira na asensemo ya water supply wodi ichuni bunganyali bali Masawe county ya Kisi abwa semo likeito Felix Nyakundi otomanyigoro yo mosibati omo oyo sireti omugakoye nabono otaranyora oboena skiribuna ni gakunirigwa nabo gonyarira ko bagango sinyo akobasomia abana bae Umusubati oyo menyete ansomo chokero kanigare birero makega yo goserwa korwoboye magega yo mugakoye gosira asamali tanguru kulina etike muntu ragogi wana nyome tu gocha gwota umujibu wa chenge tukamenya no mugakone agacha gasira 2020 mutinyo gatatu kerasira nandigire tabana batatu oyo mana asirete na mutinde gitororo wana kerasira twakorira matanga bagatagure nyumba yane gojukorukero kanganyara batagwire nyumba nganyara nyumba tei obole mugwane boniri itangani oyo ole mugondo gakonda setigo mugondo emyaka etatu nimbwate bunarikire twe nimbwate kwere ndiga iga yakondise to mugondo ninyebwate gaiga ekera matanga yara nalie batagurite nyumba nari tobegete barasaga teba gagurite na achitaga twa mapata na tugakachibicha ninyebwate gaiga bono na boncha ndigete go bole mubwana na temire ko burwani kurori 2020 paka goika bona igatinda abonyora bono no menyete kero kanja ndigita mona abana bane timbwati njera chinde chionsi igare na abana bakogende skuru ase bona asinyirwe asara AYAATEKIRE CHINSA skuru chirange koigorwa nabona abane baite toyo mogarangire tigu gochikisi ni yondarangire gochime western Bukura oyo kisiera no ale skuru lakini oyo western na nyoreta njera chinde sababu yarangire tigu skuru etabwati scholarship neli bugwetenenera mwali siko gwikabona iga wombwate mechando konyona niki abana bakori goncha ndike timbwati njera chinde niga kweresera obogima bobere irobokongu ase keringano nyina asaye iga bamenyete baganirie konganya ekiagera chinyombe chiche isire kogwa nonya nase menyete chinyombe chitago gete chiarete enoti sigerure nsinyire konganya kurororo sababu wombwate deni ororo nsinyire gosoka kurororo egere ngende kurwa jeisire kogura kini no menyete saguria mateni nasimiru kurororo wango sabaga kimumbwate sibinde byonse pinombwate achipati certificate chi abana ne chi mugakonera gogi neke bande kia nenda gokia gosoma agere gento nda gokia gosoma ni yura che matanga nimbwate gosoma ragogi agine kera twachite nango ti mongino mtoga kandite ngatamanyiti tanya kondora usaba kwa yengo cha sabara ibe county ya Kisi gosona nengane jeiga rianyore obokonyi agingo sabanga baba manduko baba machogu abantu bansi pe baba tonya toto swaga tigaki monko nyegere mechande yere na chandikire timbwati njera chinde chionsi asumbukire gaki ongo sabanga ati mwesi kumara goswaimi egere serikali yonsi pimo kigore egere nkonye nyoro kene kiana kuraso muchokero kaimeye wadi ya ichuni county ya Kisi reporter ya Kisi TV Reteriane Felix Nyakundi Bemono sana Felix Nyakundi no roboti oruo asenchera yobo ikerano togotigana nayo ni gomorero nya tukabako samba ensemo yechiro asensemo ya suneka yogotoka ase bunge ya bonchari ime ye county ya Kisi abana biashara ikomini kobanya tukabako nyora sara maega yebibande bakorro bonchari wabo koya butkobo kera rero nanya nabo mugabana bwe county ya Kisi moske Paul Simbarati niganyara ko bakawikirana asensemo yo
asanyara koba gakobagombia na kuba pole kubatkana mona sare iyo asikia chagitimo droige taramanyikana gwikira bono iga oigo nigo mugabana policy mbara tenyara koba gakoba shilingi chibu chimibere banyara koba bagwechakiria biashara binde iri kwegendereria na korageria chiamati chiabo abana biashara abo nigo banyara koba bakubolia babekiru chitaya nabo igokorosirwa chinsa mu chepara nechire yo egento kenyara koba wasanyara koba gakolira omo MCA nabo igo omugabana bwe county ya Kisii abo bonse baikira na senseme. Wanchumo waligali atogotikana na roboti uroni ngukomanyia roboti rogo ichania amatemo ekubwate siwamo n'abanyakenya rokorwa asensemo yeri taro iyo gotoka se location ya Keumbo itukulia Igor Maragobani igo banyatkoba bagukora bakubeke kambi eliokori yo musacho yumanyikana na Jared Michoma asego tebekana uniganyo meteo mocho koroye oyo okage ose oyo anyarire ko bagakomukorera egasi ya nyumba asenkayaye korene nigo basinyitugo swaroro kubwatkanamo nigitekebekira senseme yo anyana boni gabanyakenya banyara ko bakobeka ekambi asiabisi yo mu chief James Mumanyi oyo onyara ko bagakobolia aiwechinga kirire bayako bakora obutukibweme abanyakenya abo nigo banyara ko bakorera okogechiwa kwabo kubwatkanamo nigetambukirekyo. Dani oyone yanko yaito oyimukiro omwana omumuro mito omobekire buna mokaye igamoretete amakolere gasi mugondo lakini bono ikiroseri mokaye obeire omwana oyo nere bono mokaye gaki abanyakenyoro ayanto kaneti ona yanara maskani abanyakenyoro omosacho yo tio kirege robon kenyoro nganere yanko yaito gaki serikali kamoranja tokonye ngoboriga ekiagera twabere tugucandika emyaka emengega omwana oyo niga agachirwo gikuruka oche gokore gasima nduntu amaye tugosana omonto yango yaitore ngochare kwonjoka chikomunyoma obere gakumusiekera tubugete ne gasi agukora kumbe omonto ya munyoma tutamanyeti emyaka yonsi pioroche twacandikire tumanyeta abana bamuna bagugira gocha era bone genta kunyomera omwana oningi nando seri mukaye kurwaga otire kunyoma omwana oitokoruga one yango yaitase ke gusina ando nyomira omwana oitotoiborete bono ngakitokorokana nera seke gusie kiagera bono twatantanire abanyakenyoro tokobori gaki ngakitoko konya kai kiagera bono ntoroche ngemechando nere ga kiagera oseri no mukungu wa kuruka oyo moiborete abana ntubono ngaitoko tamago chia abanyakenyoro tokobori gaki. Onchumo waligali oroboti ontunyana kauta koletera senchira yobo ikirano chikoraga Chinsa Isato chobot kobwalero watikana na yo nige kiombe Kenya maiya chache welfare association banyara koba wasibakora na barayibabo banyara koba kumera namo nabo bwatani eliokora ege ikaramo nabo menyi eliokoba egali obuyabo baso asebyombe gokwa na kerekyo asensemo ya Masosa primary yo gotoka Nyamaiya ward West Mugirange county ya Nyamira nigo batebrona nerebu y'abantu banyara ko bagwesuye asebyombe elio kubwatera nagosirana okia samatukale mutwe oroboti oreganigo no muri kitoko rase county ya Nyamira Yvonne Moriasi itkolia lero ntuacha se skuri ite ya Masosa AIC primary asengencho yoko launch kwe welfare group Nyamaiya chache welfare na chache welfare ne welfare ya chire elinde tokonye konya abantu bamintulire banyorira amabe yaba ikange ya support ase konyara kabisa. We go today the worker leaders baito bali welfare mbiya mono sana sekpirangera lebi moirete elinde gwansi welfare yeito egochukubwata abantu bonse baseita elinde nyare ko bakonya
ekiombe ikio kiaretera abantu amo chinyomba isato echichire mwanyarae mwakebutore na mwamosagwe chiachira amase ng'encho yogosirana ekero kiobokong'u chinga kichinyinga ekero tobwata amatanga nigo tokona gokora twekorere emechanga ase ebinyoro emechanga eyie etari koreta matunda maya kwanyora ng'a igo tokoru chibesa chitareng'aini bono naki kiare togachaka welfare eye erinde abantu baito tochichamo ekero togochaka ekero togokora chi WhatsApp group tokoigora egroup okobeka abantu gose 400 kwanyora abantu 150 nabo bagochanga aba bande bakira egroup yagenda iga paka yasiekwa basoka kurwona barabu na bagachangi so tokora the best way yokoreta abantu abamo kandi kuba equalize tutware obomo yogochaka welfare eyaretire chinyomba isato amo mwanyarae mwakebutore na mwamosagwe erinde bokiamburi chache gana indi twetenenere tonyare gokora amatanga ito asenchira engia yogosika naendere ng'aine kero yomo nabo mutaka nabo mutenenku twadenga ekiombe emugochaka gutugira chibesa yaya intwe ntugaiga kuria chibesa bwaro botwagure mpaka bonaiga we have put so much effort mpaka ekiombe gukira bonaiga ikete ikiombe to plantinga in the next 2 years nkebwati mutu tondega in the next 2 years bobora bumbo bechache tugaiga bondege tuchagete namabe lakini in the next 2 or 3 years tonyare gosomia abana baito ikiagera tumatenga keraba nasome ekenyorege kuraba Deke 22 cyabutokera sensemo yabona maragoba naraitwa nyarako bato kwariganire tukerigali ya Boxing Day kurende chikoraga Chinsa Isato ingirane nkomonye munanda mange unaraganire watikana utwekera asemeze ito ya mangana maya ngireli bagari gamba krembu yabaliki baito mangana maya wonsi banyarako bato bwatisi yakone kibunonsi twanyore asenchira yobo ikirano na yabo igongwa kirengambiye muna singe nchupanyarako bakobosanga muna ntwekere kiga chenkoro kwa Eric Bosire Otwale nkubwatira na mwana JACINTA NYABETA na boigo Pacific Nyamusi korwa sensemo ya kabere studio ilikona kibineli yogene chibicha byabo ikere asenchira ewenerete nakoganire kuboligele borobye Aya na Ayaatekire Chinsa Isato TV. TV amandegere y'umugusi TV amandegere y'umugusi. Magic has hit your imagination of TV. A brand new Vitron TV with StarTime's inside technology. New TV innovation with an inbuilt decoder that connects you to both StarTime's antenna and satellite signal. With StarTime's inside Vitron TV, you can enjoy over 200 local and international channels. 1 month StarTime's highest bouquet for free. Automatic system update. More